Me nupwen a tori ranin fen, nge a nech, noun pater me pen, me seifi me sein Elizabeth, nge a pwan nech tenin Waikiki, pwe kopwe sato, pwe mi wor rei wanu case, e barbecue, mi wor Waikiki, non ei kunok. Ari nu fan ekkoch, nupwen sipwe fichi pouch, iwe ina epwe fichi mo ach sipwe no Waikiki. Ami mei nuku nge mei happen? Iwe pwisin pwan anon, samach kewe reno. Pwisin pwan anon, samach kewe reno, ngang mei nuku, upwe pwan uwan ewe tipachemen Kot non ir. Iwe ra kan era, fosun ena. Re Merika, re era, talking is cheap. Pwan echo kukkun ach kokko, iwe epwe pwan era, sia fakkun meseikasini kapasen ikenai, a mi fakkun katakat. Pun ina pwan ena anean ai iotek fan asengesin ami ran serafo ikenai. Amo ita met afanafanen ei ran ngenikich, ngenikemi, amo ita epwe nuk, amo ita epwe anno, amo ita epwe mwaren esi och koiasi, kopwe no seni ach ei nenien pwich me ka uwei ngonuk. Pun epwe fis, pun aninisich, are epwe akkapochokunakich, pwe sipwe nonnom pwe sipwe manaueni, sipwe nuku, pun ika pwe sisap wor, iwe esap pochokun ach kewe mututut. Kich ochamen mwichefen, kich ochamen fonu, pwan kich ochamen ach kewe famini. Ika sipwe apwangapwang, pwan ir me unungat kana kean repwe apwangapwang, repwe osukosuk. Kinisou chapur, ita ururun wesewesen ewon page ai afanafan, nge pokiten ua sereni, use mo epweno nge ra repwe poraus, iwe ina pwata ai epwe chok iei. Kinisou chapur. Kinisou chapur, President, epwe ngeni noun sefo, Rakai. Sereworo. Ina chok i. Ese pwan i met. Orowas. Ese pwan i konu. Awesi ewe kiki, sipwe tonong ewe kiki ach ei program. Me pwan ach sipwe feino, iwe, mi och.